Dale. Es así, Marcelo. Lo estás viendo, ¿no? Ya no es lo que era antes. La bicicleta por ahí, la bicicleta por acá atrás. Fíjate vos, ¿no? Que lo que era el hotel Confluencia, mirá qué pedazo de banco. Banco Provincia, nuestro, de nuestra provincia. Bueno, es una forma de decir, ¿no? Es nuestro, pero nos atienden bastante mal, en realidad. Pero bueno, son cosas que la burocracia argentina es así. Pero también nos piden hacer una cosa, ¿no? Para mí tu obra magna es el embudo. Y en este momento Gustavo Santaolalla está haciendo el embudo en tiempo de Roma. No sé qué dirías vos, ¿no? Escuchando esto. Pero me parece que Santaolalla se la rebusca bien. Baraco se ganó los premios que se ganó. Pero el embudo sigue siendo el embudo. Fíjate vos que el ducto que están haciendo, que van a hacer ahora del gas, te quieren poner Néstor Kirchner. Nada más, nada menos. No, no. Felipe Zapán no se puede poner. Es una barbaridad. Me imagino que te calentaría bastante. Hay cosas que no podemos cultivar los argentinos. Las tenemos encima y es como una herida cruel, es como un tango. Vos que escribiste tango, sabés bien que es una música no solamente romántica, esotérica, erótica, sino que tiene un ensamblamiento bastante cruel. Y esto es lo que pasa con lo que vos y yo no hemos cultivado, que es la política. Vos y yo no servimos para la política. Porque, claro, hay que mentir, hay que decir cosas feas, en fin. Pero me alegra tanto que vos, a lo mejor de alguna manera u otra, escuches o sepas que tu canción, el embudo que tuve el orgullo y la suerte de grabar con vos ahí en vivo, que sea ahora grabada por Santaolalla, ya la han escuchado y la han repartido por todos lados, la canción. Pero este muchacho creo que la va a distribuir en lugares que no tenemos ni idea, ni vos ni yo. En fin, tu hija Marité está fenómena, así que, ¿qué más podemos pedir, no? En fin, Marcelito, me imagino que ahora viene la época de frío, te vas a cantar de frío. Pero nosotros, que los que te queremos siempre que pasamos por acá, de alguna manera u otra te cobijamos. En fin, sigamos mirando un poco a la gente pasar, al tránsito que va de un lado para el otro, y para esta de ciudad es difícil reconocerla, porque si te muestro lo que ha hecho los dos últimos intendentes en la ciudad, te caes de sentadera, porque realmente está creciendo divino la ciudad. Por supuesto que no es el canalito que vos conociste, no era lo suyo que vos viste, que yo vi volando por la tierra, las cosas.